roedd ffeinal y Dynion yn erbyn Awstralia. Roedd hi'n gêm agos yn gêm glos, ond ar ôl gwta 3 munud, groesodd Andrew Healy o dan y pist. Ar ôl chwarae am y neddgar gan Cymru, roedd Fulton yn y canol gyda'r bêl yn ei ddwylo. Yn creu'r ongl i Sam Dukes, yn tynnu'r dyn i mewn ac yna mynd rownd y tu allan. Y cyflymder unwaith eto gan y dyn ifanc ar yr asgell. Ac yn croesi'r llinell gais yn penderfynu ffasio hi tu mewn i Wes Pooley mewn lle gwell ar gyfer y trosiad. Gyda'r gêm yn dyn ac Awstralia gyda'r bêl, daeth chydig o lwc i'r Cymru. Y bêl yn adlamu yn ffafriol i Jonathan Cudd sy'n croesi. Ac yn yr ail hanner, roedd yna gyfle am un cais bach arall i goroni'r cyfan. Johnny Hughes yn dathlu fel nath George North yn erbyn Awstralia ar daith y llewod, yn croesi unwaith yn rhagor i wneud y sgôr yn 20-5. Fe aeth y chwpan ola a Cymru'n bencampwyr byd 7 bob ochr Byddar am yr ail dro yn olynnol. Y sgôr terfynol Cymru 20, Awstralia 5 am ddiwrnod i'r Dynion a'r merched.